Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти информаципе культура центрӗн алӑкӗ ҫамрӑксемшӗн те, ваттисемшӗн те яланах уҫӑ. Унта вӑй хуракансем пурин валли те киленӗҫ тупса параҫҫӗ. Вулакансем библиотекӑри пуян ҫӑлкуҫпа паллашаҫҫӗ. Литература ҫулталӑкӗнче вӗсен йышӗ тата та ӳсессе шанаҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслашас кӑмӑллисем Илья Зайцев ертсе пыракан студирен тухма пӗлмеҫҫӗ. Пултаруллӑ арҫын тӑван ялтах юлма шутланӑ. 17 ҫул педагог пулса тӑрӑшать. Вӑлах ҫак культура центрне ертсе пырать. Саккӑрмӗш класра вӗренекен Ангелина Прокопьевӑпа Дарья Касьянова картина вокалпа инструментсен ансамблӗн 30 ҫулхи юбилейӗ тӗлне ҫӗнӗ юрӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш альбом кӑларнӑ ҫак пултаруллӑ ушкӑна ҫӳрекенсем. Унта ытларах тӑван тӑрӑха халалланӑ юрӑсем. Помнишь, нас учили быть птицами, а не отворачивай голову птицами с волшебными лицами, чистыми, высокими, гордыми. Яш-кӗрӗм кунта хӑйне питӗ лайӑх туять. Чуна пуянлатма, ӑсталӑха туптама майсем ҫителӗклӗ. Шкул ачисем те кунта хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Тӗрлӗ уяв тӗлне ҫывӑх ҫыннисем валли хӑйсен аллипе парнесем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк ҫынсем, ӗҫлекен ҫынсем мӗн хулана кайса ӗҫленӗ, мӗн хулана кайса спектакльсем, цирксем пӑхнӑ ӗнтӗ. Халь унашкал проблема ҫук тесе шутлатӑп. Халь пирӗн ҫак культурӑн центрӗнче темле тӗслӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавнашкал мероприятисене ял халӑхӗ ниҫта каймасӑрах кунтах пӑхса пурӑнать ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки вӗсем ҫак центрпа савӑнаҫҫӗ, лайӑх тесе калаҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫамрӑксем кунта ыр кураҫҫӗ. Ташӑ каҫӗсем, хаваслӑ конкурс-викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫӑраллӑ ҫемҫе пукансене айккине илсе хума та пулать. Ташӑ ӑсталӑхне те кунтах вӗренме май пур. Тӑван халӑх юрри-кӗввине юратакансем Янаш халӑх ансамблӗн концерчӗсене ҫӳреҫҫӗ. Ушкӑн ҫулсерен тӗрлӗ ҫӗршыва, республикӑна тухса каять. Нумаях пулмасть пире Министерство культуринчен ҫӗнӗ баян килсе пачӗҫ пире. Тата унпа пӗрлех пире ҫӗнӗ костюмсем илме укҫа-тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Родион Петров баян тӳмисене вылятма пуҫласан пултаруллӑ юрӑҫсем сцена ҫинчен анма пӗлмеҫҫӗ. Ялта, районта, республикӑра иртекен уявсене вӗсем яланах хутшӑнаҫҫӗ. Кӗҫех акӑ хӑйсен юбилейне паллӑ тӑвӗҫ. Унтан Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленмелле. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика.